Meie, Triinud ja Taavid, kuulume 1 300 000 liikmega perekonda. Meie oleme Eesti inimesed, Eesti rahvas. Me usaldame oma riiki ja riik usaldab meid, oma inimesi. Me oleme usaldanud rahvastikuregistrisse oma nime ja elukoha ja teised andmed, et riik ja omavalitsused saaksid pakkuda meile teenuseid, mida me kõik vajame. Meie andmete õigsusest ja täpsusest oleneb, kui hästi riik ja omavalitsused oma inimeste ees seista saavad, sünnist kuni surmani. Jah, juba sünnist alates on rahvastikuregistri korrektsetel andmetel võtmeroll. Väikese Robini ja Aleksandri sünnil saavad rahvastikuregistrisse märgitud emade elukohad ka laste aadressideks ja sünnitoetust maksab elukoha järgne omavalitsus. Sofia või Mia kasvades suurenevad nende ja vanemate vajadused ja ka pakutavate teenuste ja toetuste hulk, lasteaia ja koolikohad, võimalused huvihariduse omandamiseks. Omavalitsused saavad neid teenuseid õiglaselt ja vajaduspõhiselt pakkuda, kui andmed on registris ja need on täpsed. Ka igapäevaelu paremal korraldamisel on rahvastikuregistri korrektsetel andmetel oluline roll. Neist oleneb, kas Uno ja Aino saavad kasutada soodsamalt ühistransporti või anda valimistel hääl oma kodukoha kandidaadile. Raha armastab täpsust ja iga kohusetundlik pereliige teab seda. Ave ja Mart teavad, et elanike maksudest läheb osa omavalitsuse eelarvesse ja teavad, et maamaksusoodustust saab registreeritud elukoha puhul. Täpselt nii, oleme täpsed ja raha jääb perre. Riik saab teenuseid ja toetusi määrata oma inimestele õiglaselt ja täies mahus imikueast kõrge vanuseni, vaid juhul kui teab, kes ja millisel aadressil elab. Andmed meie kohta saadavad meid läbi elu, mõjutavad meie käekäiku ja heaolu. Kontrolli üle enda, oma laste ja eest kostetavate elukoha andmed rahvastikuregistris ja vajadusel uuenda neid. Saad seda mugavalt teha e-rahvastikuregistris aadressil rahvastikuregister.ee või külastades kohaliku valla- või linnavalitsust.